hoc scriptum de argumentis quae latine reciproca graeque antistrefunta in libro qui noctes aticae nominatus Gellius appellantur breviter tractat prorus isto modo pos modicum tempus argumentum istius operis scripturus sum. aulus Gellius argumenta quae graeque antistrefunta vocantur intervitia orationum est certe affirmabat et autem empitium accidit hoc modo, cum argumentum propositum referri contra converticoe in eum potest, a quo dictum est, et utrimque pariter valet. His rebus constitutis, scriptor Romanus, qui differre in aliu tempus monstrare corruptionem argumentorum nolevat, protagoram qui sophistam fuise, usum esse hoc argumento adversus evadlum, qui discipulus sophistae erat, accurati per habit lis namque inter eos et controversia super pacta mercede hacquit et vatlus adolescens dives eloquentiae discendae causarumque orandi cupiens fuit i sin disciplinam protagorae sesse dedit daturumque promisit mercedem grandem pecuniam quantam protagoras petiverat nimidiumque heius dedit iam tum priusquam discret pepigitque ut relicum dimidium daret quo primo die causam apud judices oraset et vigisset postea cum diutule auditor ad sectatorque protagorae fuisset et in studio quidem facundia abunte promovisset causas tamen non recipere tempus quae jam longum transcurret et facere et videretur ne relicum mercedi staret capit concilium protagoras utum existimavat astutum petre instituit ex pacto mercedem litem cum evad lo contestatur legislatores qui rem in reliquerum causamque in diem longissimam vistulerunt argumentum utiusque dubiosum et inexplicabile crediterunt quia sophista discipulus quae orationem quae ad persuadendum dicta auribus multitudinis accommodaverunt prorsus isto modo magister antistrephon evat lodicebat si contra te listata erit merces mihi ex sententia de bebitur quia ego vicero sin verus secundum te judicatum erit merces mihi ex pacto de bebitur quia tu vicaris His rebus monentibus discipulos cui compos menticerat sophista me ode modo respondit si judices pro causa mea censerint, nihil tibi ex sententia debebitur quia ego vicero si contra me pronuntiaverint nihil tibi ex pacto debebo quia non vicero in hoc statu rerum sententia a judicibus qui accepta potestate non causas litigantium intellexerunt gratia tecnae prorogata in capitulo undecimo aulus celius qui satis de argumento esquivat viandis de reuxorias uxoria silogismum non posse videri antistrefein dixit nai favorinus cui facundia et florentis non rato et neque justum tiunctivum esse ait quoniam non necessum sit alterum nextuobus quae tiunguntur verum esse quod in prologio adjunctivo necessarium est in capitulo sexto decimo philosophus romanus plinium secundum hominem doctum vitium argumenti quod graeci antistrefon dicunt non intellectisse abscisse credidit, ergo aulus gelius antistrefon esse vitium insidiosum sophistarum affirmavit